Ah, pásame un paliacate para amarrar a Yami. ¿Qué? Bueno, en sí el reto consiste en que uno no va a escuchar, otra persona no va a ver y otra persona no va a hablar. Y tenemos que preparar unas drinks que vimos en TikTok. Insertemos clip. Yo me volteando para otro lado donde no está la cámara. Y ya me así. ¿Quieres decir algo, Salvador? Yo me conecto a los Onyx Beat. Voy a ponerme música de la más draga. Ey, pero ayúdenme a abrir mi chamoycito. No, ese es el chiste. No, es que yo no sé cómo nunca sé cómo se abre. Si hacia arriba, ¿qué tal? Paola. No. ¿Qué sí estás escuchando esto? ¿Eh? 3. Llegó Paola. No, pues hay que empezar bien. ¿Qué? ¿Ese es mío? Ah, bueno. No sé qué dice pero me está agrediendo. Ah, es el mío. ¿Tres? A ver. No, cada quien individual. Ah, los tres hago. No, entre los tres. Ahí está complicado. Ah, Entre los tres deben pasar los tres. sí, ya. Cada quien el suyo. Ay, ¿por qué esto es para tener tantos hombres? Ay, No, 2, 3, 3. ¿Qué? Al contrario. Que yo no hago nada. No. ¿Los tres? Tenemos que preparar uno. No. Los tres. ¿Los tres qué? Los tres. Bueno, ya. Individual no. Bueno, ya Eso no tengo les esto. entiendo. Le he hecho. Individual no. Entonces. Tenemos que hacer los tres. Ay, ya, pues ¿Por qué qué. dice 3? Nomás hace así. ¿Qué dice? Pues que los tres, que vamos a preparar uno, los tres, que no sé. No, oye. Que los tres, que vamos a preparar uno, los tres, que no sé. No, oye. ¡Pestañas! No te oye. Se me van a caer mis pestañas. Entonces, ¿comienzo o no? Ah, ¿Ahí? ¿Ahí? Ahí le sale. ¿esto era lo que estaban diciendo de 3 o algo O así? no le sale. ¿Sí le sale o no? Dime hasta Sin tirar. ¿Ya? ¿Qué más? Ay, y Daniel, ¿qué hace? ¡Ay! ¿Cuánto le he hecho? ¿Qué? ¿Lo vacío a la mitad? Shot. Shot. ¡No! Me va a salir la flema. ¿Qué hago? Se ve rico, la verdad. ¿Va? ¿Ya? ¿No? Un tirar. ¿Más? Oigan, está muy buena la canción de Paulita Suárez. 2, 3 ¿Ya? trucos. Paula Suárez en Más. Spotify. ¿Ya? ¿Qué hago ahora?
Ay, espérense, se acabó mi canción. Abra la boca porque ya llegaron los chicos chicles bomba. A ver. ¿Todo? Ay, yo le eché de ¿Cuánto me quedaron como esa colonia de dos? hormigas se murió. Y un poquito. ¿Qué más? Ya, ¿no? Le echo solo la mitad. ¿3? 3 hormigas. Tres bolas. Tres. Solo el polvo. No sé qué me hace así. ¿Qué te pasó? No te entiendo, chico. A ver. No puedo. Pura chingotona, mezcalitos. Oye, mis hormiguitas no salieron. Qué culazo. ¿Ya o no? No, no. ¿Qué? ¿Qué hacen? ¿Ya? ¿Sí? ¿Ya? Y la niña así. ¿Con el dedo? Pues sí, ¿Qué? ¿no? ¿Qué cosa? ¿Qué? Que le meta el dedo. Juego de mi alegría química. Oh, estás haciendo magia. ¿Cómo es juego de mi alegría química? ¿Qué es eso, Daniel? Como dice estúpida. ¿Ya? ¿Le tomo? Ay, esto no me gusta. ¿Qué? ¿Qué es eso? ¿Ya lo probaron? No, no. Está horrible. Está horrible. No puedo. Pues no sabe a nada. Creo que no. Pues sabe como a medicina. Está horrible. ¿A medicina? Soy una cabrona. No puedo yo. No. ¿No te gustó? No. ¿Y él? Bueno, ya, hay que quitarnos los trapos. No quiero ser cabrona. No me gusta, no. Es que yo no voy a ver. Ay, qué agotador. ¿Verdad que? Póntelos bien. Me decían, no, es que no se escucha. Y me decían, 3. Soy una cabrona. ¿Sí sabe muy mal? No me gustó. No, a mí tampoco. Ay, no sabe alcohol. No. Pues, ¿qué les pareció? ¿Cómo se la pasaron Pues en la verdad, muy malo. ¿Cómo se la pasaron en este chiquirreto? Pues bien, bien ahí. ¿Vas a insertar el TikTok que nos inspiró? Sí. Para que lo pongas. Bueno. Entonces nos sigan todo lo que ven en TikTok. Ajá. No voy a poner todo, pero voy a poner Porque la el link chica, abajo. la chica que colaboró con Buzzball Dijo que era sí se vendió muy feo. de frambuesa. De fresa. De fresa. Sí, está muy. O sea, no. Sí está rico, pero creo que le faltó más sabor agrio. No, ¿sabes qué? Le falta Micrófonos, como un chicos, limoncito. micrófonos. Le falta como un limoncito.
sal o algo así. Yo siento que sí es una Boost Ball por vaso. Sí, porque así como dijo la mitad, como que ni se siente. Pero si quieres saber o sentir el sabor de la Boost Ball, porque es lo que cuenta. Sí, porque si no, literal es un Powerade con chile. No Y a se lo- siente, o sea, no se siente A lo mejor nada. sí te pone loco, pero... Pero no sabe a... No está tan bueno tampoco. No sabe a diferencia. Creo que te vas a hartar más del sabor a Powerade que del alcohol. ¿Y el gusanito? ¿Sienten que le dio algún sabor? No. ¿Cuál gusanito? El chamoy. Ah, porque a mí no me dieron gusano. No, pues es que como que... Pues no rindió. No, chicos. Ay, el mío todavía tiene bastante. Así todo. Ya se le experimenta el de Yami. Y esto que el de Yami tiene doble Baspal. ¿Qué? ¿Qué? Ay. Ella muy besucona. Entrana con lugar. Pasamos a un ASMR. Bueno, les vamos a decir cómo nos fue. Sobre todo por el día de hoy. Esperemos que les haya gustado muchísimo. Nos vemos en el próximo. Los queremos. Calmen su respiración. Inhalen. Exhalen. Ahora, imagínense que están en un puente largo. Con brisa. Escucha la brisa. Bueno, y eso fue todo por el video de hoy. La Ya verdad, está dando este video estuvo muy aguado. Ay, sí. No, Sí, no bebé. triunfó. Lo subo. La verdad. La verdad, bebés, esto va a estar en... En un momento. No me gusta este reto. No. Es que sí, pero con una receta. Ni que la sea- caminada para ir a buscar que a sea Elsa. receta, ¿sabes? No type. No type. No con drinks. No lo hagan No con type, drinks. no. Porque yo sí entré en desesperación de que no me oían. Es que me hacía así. Y yo dije, 3 bolitas. O así. Y me hacía... Si hubiera hecho así, los No. 3. Feo. Ah, yo quiero una. Pero bueno, chicos, los dejamos con otros videos de nuestros trabajos profesionales, entre comillas, para que no se aburren con este. Para que vean que sí sabemos hacer cosas. Sí, sabemos hacer cosas, solamente que esta vez no nos funcionó porque seguimos una receta de TikTok que la verdad No fue contenido original que te que no, la verdad, no estuvo buena. Si a mí me lo hubieran dicho, hubiera metido toda la Buzball y menos Powerade. Y más como que algo ácido. Tal vez le echaría tajín en vez de hormiguitas. Y sal, como dijo Yamilet. Vale. No, con ese. Ah. Y eso que ya me le echó todo el hormiguero. Pero no funcionó. Pero no te. Ni las bobas. Bombas. Y pues ya, la verdad me siento muy incómodo, chicos. Ya vamos. Ya vámonos a cubrir el evento. Vamos a Tenemos- comer. Quiero una comida. Tenemos que cubrir evento. Quiero ¿Qué vamos a sándwich. Quiero sándwich. Sandwich. Bueno, vamos por jamón. Sándwich. ¡Ay, qué asco! No, ¿saben qué? En Esmar venden tortas de jamón. Croissant. Croissant. Oye, esas saben buenas. Sí, están buenas. Con quesito Filadelfia. Están so good. Bueno, si quieren ver un... ¿Dónde hay Esmar aquí? Vamos a morirlo. Ay, bebé. O el de allá de tu rancho. Ya sirve de que me dejan ahí. Nos dejan. Agarramos peceras, chiquis. Bueno, nos vemos en el siguiente video. Puede funcionar. Comprando Funciona para ti. croissants para comer. Guácala. Está horrible. Está horrible. Está horrible. Es aquí, güey. No mames. Qué aburrido.